Nzianmei Khristamei thiu, meic mathiuna ta neihlamei Nthanmei John the Baptist ta puanpui tingmik thuan ariu e. Catholic phuamling rui kalunlung swna nthanmei azuh tuang feast hei ngakna bam e tiki, nthanmei akhat tuang birthday puanpui tingmik swna thu ngakna bammei hei mak ge. Kum e tiki aniu rui thay e twmei thu, ganvthumhna tuang birthdays puanpui tingmik hei thu naina bam e. Poubauhmei Jisu Khrista, khatni nchangmei Mariam Ravguangcpui, khatni nthanmei John the Baptist, mi nunc ganvthumh tuang puanpui tingmik hei thu phuamling rui ngakna bampui tuang the. John hei thow cho tw thei, nkhamh liangmei muhzwng akhat re. Kaguangmei latdanv khatni kathanhmei latdanv ta tinsukloumei muhzwng akhat re twna ni dinclou e. Khatni maanseina rui puanloumei pang khou kamei kumhmei daihmei mak ge twna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Nthanmei Augustine rui Feast of Saint John the Baptist homily akhat khou kumna dinclou e. John hei thow cho tw thei, John, he is the voice and Jesus is the word. John kamei hei khwan the, Jisu hei latkaeng the twna dinclou e. Jisu Khrista le John the Baptist ti hei sa champouhna nsuk lana sana compare sw e thei, hei hei nai e. John hei cham akhat tiimeipu khatni phungcguangmeipu e. He is the herald, messenger. Jisu Khrista hei gaychamv kiu e. He is the message, the gospel. John rui testimony tiimeipu akhat re, tiki Jisu hei nchumhmei e. John rui latryan latdanv lam khou dinhpouc sw e, tiki Jisu Khrista rui latryan kaguay ta tii nthuih thik thikloumeipu e. John rui lunglayna ngalan guangmei lam khou ncham dinhmeipu e, tiki Jisu Khrista rui kuakloumei khatni zauzian phungc guangmei kaipouc e. John rui meichangmei kha makna khatni lunglaymei lam khou katiuloumeipu muhzwng akhat re. Kumna Jisu Khrista rui lunglay nuh khang pumtan kazauzian paan rui tiiloumeipu e. John the Baptist hei greatest spiritual revolutionary akhat re. Bumaengh tuang lungning guay ta tiina bangla kum tii kanuklou biumeipu bauhmei rihpui akhat re. Kumna katuang theme song kalu kalat dun hei hei e. Kamei mbu thau puni, tiki ai thu tangkhin kei puni. He must increase and I must decrease. John 3:30. Christian akhat swmei aniu panty hei tabui cho tiki, asei John the Baptist rui aniu khang lay nsuina kathei lay nzih khang, sui khang tiilou bam the. Hei kiu thu, nchumh nzihmei khou bauna, sou lana chi, zauclo, Ravguangc lauziuna ti hei twna Jisu ta maansei nunc khou tiina dinclou biumei akhat sw khang, aniu Christian leaders amu nunc, ravchaptatmei nunc, aniu baanzwng hei Jisu ta sou lana maansei nunc guay ta nchumhmei kiu hei the, gaymei kiu hei the, nzihmei kiu hei the twna aniu ruina sou lana dinc ngammei sw khang asei hei John the Baptist ta zauc khou, Khrista khou lwmloumei nunc, kathei laymei nunc, nang le ai ni John the Baptist le identity akhatna swna lungh khang karam nina the. Nang le ai thu guloumeipu, kanloumeipu raengh sw lak nina e. Tiki aniu thau thu tabui cho tiki, guloumeipu Khrista daeng khou maansei nunc ti hei zay guanglou khang, Pope khou rui chingmei bishops, priests, nuns, catechists, church leaders, social political leaders, parents, aniu ruina taanv nimei thau kiu tabui cho tw thei, mi hei nchumhmei the, chi, zauclo twna aniu ruina soulou biumei sw kho. John ta luina lungniam lana ai thu tangkhin kei nina e, tiki Jisu thu mbu nina e twna kakhanh patna lungc ngammei sw khang karam kho. Ntaw ntaw hei, aniu Ruangmei jati khou pat bammei hei, katuak katitmei rui, zeimu zeihang kai lana, abai adap lana, kaisam mei thau lana, nauna kasut lana, kailou phung ramrei kagi lana, khatni swluai swtiatna lungc bammei zuk kakum kaganv khou hei, John the Baptist kummei maansei mak tina khwang e twna, arana ram ning khou, aniu jati khou John the Baptist kummei maansei akhat mak tina khwang e twna ning patlou the. John the Baptist kummei maansei mak timei theilayna, kalam azuh khou katuakmei aniu how the. Kalam kiu thu, nchumhmei latsa, latsuan lu samei puipu ti hei maansei rui karang the. Gay khang rangthaumei puipu ti hei maansei rui zauczih the. Nchu nzaengna lungc bammei kaikhunc guay ti hei maansei guay rui manmana how tii lana sw kasi khang sw the. Khatni gaypui lat, gaypui lu karianmei nunc ti hei maansei nunc rui lazih the. Heikumhmei zuk kin hei rey khou na rui John the Baptist kin khou rui naina lungc guangpui tuang the. Kumti khou rui Herod rui kapi dang tap taplou kan ding the cho? Ai rui salou ni e twmei thu, ntaw nang le aniu kiu nchumh nzihmei khang nang pi, api tatina dang taplou sini, kum kandiu, ai nu de, biu de twna sa bu dai. Thow kummei thu, thow kummei thu nkhuaymei, lanmei ta champouh lana lungc bammei ni azuh nai e. Nchumhmei khou lungczihmei azuh nai e. Thow kummei thu kalam kazi thay makmei, kabah gang makmei, syandui agam aga khou rui, now gaanv kasut kasow khou rui, bampi chairmanship sw ni khou rui, rank sw ni khou rui, kapi, kaphay, kabaanv, dang tap, dang ngat lana, khat khat mik ti tiat kari lana, khat khat lungning tina swbak kari bam the. Heikumhmei lulung ti hei zauna howlouna mpeyna zangsi e. Khristamei thiu le, aniu panty hei nchumhmei khou, nzihmei khou, nthanmei khou, lungniamhmei khou liu keyna lung khang karam khou, John the Baptist rui sow lana salou kamei tei, chi, zauclo, ai thu kaphay thuak riang sini ripat khang biu makmei de twna sa kum nang le ai ni khat le khat ta chakhwang rui padikna kathei lay nzihna liu key khang kage nai the. John the Baptist never compromised the truth. Kamei khat sini nchumhmei ti hei laanv khang sw kan mak ge. Kumna aniu khang kamei rui question asak makumhna lungning khou rih tip tiplou bam khang tiilou the. Hei kiu thu, kalungning bakna ryanra bammei nunc guay ti hei akumhna Jisu dang khou zay guang khou tho, Ravguangc nac nunc khatni Ravguangc ta chanun sw lana, kachi khaibim lana achak chak twna kuaklou ngam makna sw bammei mansei nunc ti hei Jisu dang khou kumna zay guang tuanlou khou tho, aniu ruprian kaigeylou ningmei guay ti hei akumhna Jisu dang khou zay guanglou khou tho. Akumhmei thei, nang le ai rui siamruai sw bammei mansei nunc ti hei nchumhmei chang khou, nchumh nzihmei khou dinclou ngam puni cho? Hei khang tei rui nang le ai, aniu lu dun theme song should be, kamei mbu nina e, ai liu keyna tangkhin nina e. He must increase and I must decrease. Heikumna lungc ngammei thei kandih hei nchunzaenghmei rui padikna nui rim rimna lungc dat ngam puni the twna salou ni the. Meic guayna ta thuanc ku the. Kapu, Kanac, akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui. Amen.